Veni Esiam, reviens encore. L'île, c'est le mouvement. Venetia, c'est Venise, avec l'accent des tendresses, l'orthographe et la prononciation en dialecte vénitien de Venise. Veni Esiam, dans cette consonance latine si proche, est-ce l'île qui nous appelle ou bien se déplace-t-elle vers nous? L'île silencieuse marche vers le destin que j'ai choisi. Les îles vont et viennent dans l'immensité océane, molécules libres. De même, Venise chamarrée, miroitante, venue à notre rencontre du côté du ponant, là où les rocs se dressent et nous envoûtent autant que des palais. Glyptiques sur granit et dentelles de pierre, les rives se rapprochent afin que nos désirs se fondent, s'étoilent, cardinaux. Ainsi j'appréhende Venise, la plus noble. Dans le creuset d'îles marginales où la beauté est chez elle d'emblée, des lieux nés du désert, des accidents géologiques, d'un côté 118 îlots lagunaires, de l'autre, un archipel déchiqueté, le cinquième ouest. Sur la tangente d'une circularité planétaire soumise, des reliefs, les uns comme les autres brisés, l'hiver sous le Gualarn, la tempête, la bora, la nébia, le vent, la brume. Pareillement, le brouillard les enveloppe. Sirocco ou Noroua siffle, emporte les tuiles rouges et les ardoises bleues. Un peuple de marins, des mâts qui se déchaînent, les ancres crissent sur les bouts. Les cordes usent les mains des mariniers sur les transatlantiques comme sur les vaporetti, les motoscafi, les bateaux de commerce et les tankers. D'un bout à l'autre du monde, ils se saluent, se reconnaissent, parlent la même langue, celle de la mer. Partout les filles sont belles et les hommes forts.